Okay, we should be good to go. Hello Trash, welcome. So, with the new daily, I've noticed they're doing a really nice thing, which is letting you know which new quests and puzzles are available. Something that for Genshin you really need to keep in mind. So for today we've got these, we've got some more character quests. And then I guess we'll try more simulated universe. Oh, hey Light Cryo, welcome. And I guess we'll try more simulated universe, because I did fix up my characters a little bit. Not so much in terms of light cones, but more so the relics. Yes, I've been getting a few of these, especially the 5-star ones, which are really good. So I've been trying to mix and match a little bit. So MC is ending up on over 1600 defense and 45% break effect. This set is actually quite amazing, especially in the early game, since you don't do that much damage and breaking enemies deals a lot of your DPS. So I've been trying to stack break on most of the characters, and I think I got a bit lucky with the defense 5-star in here. Sele managed to get to 50% crit rate. Downloading the game. Hey, nice, have fun. And instead of buying the new light cones for other elements, I decided to start working on this one, so it's up to Superimposition 3. Another run, another couple of weeklies, and this one is likely going to go to 5. The extra crit rate is really valuable, especially since with Sele, you kind of want 100%. If you don't crit, you risk missing one shot in an enemy, and if you don't one-shot the enemy, you don't get the extra turn. My luck was bad in literally every game I played. Ah, that's bad to hear. But hey, maybe Star Rail will be the one that breaks the mold. When it comes to gacha and RNG, you can't really know. Wait, no, this has to be connected down here. So you need to go here, you need to go here, third one up here, fourth, and these need to be swapped. How am I messing this up so badly? There we go. Literally the smoothest of brains. I hope you have some good luck. Yeah, I hope so too. But like, when it comes to early game and free-to-play players, the game actually sets you up quite nicely. You get a lot of really nice free units,
and a lot of the gear that you need in the early game, it's just given to you. Also, I've been trying to play with mostly free-to-play units ever since the beginning. The only non-free-to-play units I'm using are Sele, Bronya and Sushang, and I think I could have gotten by perfectly fine even without them. Hold on, there needs to be a connection in here. I think it's this one. And there we go. Yeah, mostly I really want to get the relics from this, as I've been doing a little bit of cleanup and there are a few that I didn't manage to level up back again. These two stay, third one. Okay, these two are correct. This needs to be here. And this over there. I guess I need to see some kind of beginner's guide first. I honestly don't think so. Like, as long as you don't burn your resources on stuff you don't need, so basically try and not burn your crystals on the standard banner. Everything should just be handed down to you under the form of tutorials and whatever. Honestly, it has more failsafes than Genshin. You get a guaranteed 5-star in the beginning and it isn't standard after 300 rolls, which happens over time. And the free-to-play units are actually so good. Yeah, it's kind of insane. I was even a bit surprised by Herta. It's like, Herta is one of the units I was not planning to level up since she didn't look that good, and all of the tier lists before the release of the game always put her down in the bottom. But come release, and the moment there's and the moment you have like 4 enemies against you, the spinning attack does a lot of damage. Also, you can just use her burst and she gets 48% attack, which affects all of her spinning attacks too. She's been quite great for the simulated universe, at least the first floors. The one character I think I still want to level up, but I'm not going to for the time being, is Jinja, because she's got a little bit of RNG to her kit. I was worried that she wouldn't be able to burst often enough to buff her normal attack up, but the fact that characters burst every 3 turns on average means that this, that gives her the 4 jades for the amplified attack, actually gets loaded up really, really fast. Maybe the 140 cost is going to put her down a little, but she's also one of the characters I really, really want to try out. Only reason I'm not doing so is because I do not have the materials and I'm about to hit level 40. So these 9 right here
are my top priority for now. You don't know what's good and what's not. Just go on with the basic team. March 7th, Dan Hang. Serval is amazing. MC is really great, both in the physical as well as the preservation form. And the other, either you level up the 5 stars you get, which are mostly good. I don't think I've seen a bad 5-star yet. Or if you get good 4 stars like Sushang, Sampo should also be pretty decent. And then there's that damn fox that kept eluding me, which I don't even know where to look for. There she is. This fox, kind of an amazing buffer. If not on par with Bronya, she's almost there. So if you can start with this fox, you're going to level this one up. And that's basically it. The free-to-play ones, the fox and Sushang for 4 stars, and whatever 5-star you get. Now, for me, it may look a bit weird because I have Yan Jing and I'm not leveling him up, especially since I have him to C1. Got 2 copies of this guy, but I don't think I need a nice DPS for now. So I'm sticking with just Sele, Bronya, and the free-to-play units. Appreciate it. Oh, don't worry, you're welcome. Feel free to ask anything. Oh, also, you've been here since the start, so you know how many rolls I've gotten. And you know those were all free to play. So just a little bit of patience and you should be able to get to PT relatively soon. So even if you don't get your Sele or the 50% chance to another 5-star from her banner, don't be discouraged, because that one's coming. This, there... And to be honest, with all the rewards we've been getting, I think we should be able to hit double PT on the limited banner. My will to play the game is gone now. Why? What happened? You've seen it's like 10 gigabytes? Ah, crap. Oh, that's bad to hear. Try and log in and see...
The game likely started with higher settings. Try to log in and lower the settings, see if it goes any better. No, this can't be it. Okay, there we go. These used to look too easy, then they added the facing tile, and they got a little bit more interesting. Yeah, I don't know if you're given an escape button or something in the early game for the first cutscene. You might have to suffer through that a little bit. But you should still be able to lower the settings. So fingers crossed it goes well. Oh, hello Gammon, welcome. So if everything goes well, we might be able to get another level, Trailblaze level today. I don't think we're going to be able to get two to level up the characters to 60, but the hope is kind of there. They did unlock a lot of new stuff. You need to be turned. And yeah, the puzzles did get a little bit better. Hopefully they planned everything so we can have something to do every day until the new event comes out. Close to 40, I should be 37 something. 37 and 700.
so 3000 experience away from 38. I'm afraid only the people who have been spending money to refill stamina can be close to 40 at this point. But there have been quite a few refreshes when it comes to the puzzles, so maybe those chests can help out a little bit. I log in, the game resets, and it looks better than before. It might have been a first activation thing, so fingers crossed it runs well. Yes, it should. Like the engine is the same as Genshin Impact, so if you can run Genshin Impact, you should be able to run this game. You should be getting the command to click on it.
我々はとうに嵐に踏み入った守るべき者のために打ち崩せ。しつこい。いやあの世に送ってやる。楽にしてあげる。蝶と共に散れスターレインファントム。あの世に送ってやる。 Almost 10,000 burst with no debuffs. Now we are getting there. 狙うほどこの鎌は速くなるのよ。So, how's it going? Are you managing to log in? That should do it. Can't move this one or I missed the first one. Unless this one has to be the finishing one. For these two.
But this one can't hit the other. Not from there at least. And no, we're still... No, we're not missing one. That should be it. In the dream was Master Craftsman in charge of railway minecarts with a little apprentice. I think we lived that dream a little bit before. So, do you have a third one? Okay, 3 of them are fixed at least. If I do this, I miss this one though. Or maybe not. This should do it. Oh, there's a third one down here too.無駄足じゃなかったよね。気迫を示せ。どんな隙も見逃さない。我に力を。いや、あの世に送ってやる。はあ、楽にしてあげる。蝶と共に散れ、スターレインファントム。いや、おやすみ。ダンス戦闘時。我々が失ったものを全て取り戻す。
Oh, this one's easy. There have been a couple of more harder ones. 補給は十分ね。気迫を示せ。我に力を。我々はとうに嵐に踏み入った。守るべき者のために打ち崩せ。あの世に送ってやる。楽にしてあげる。蝶と共に散れ、スターレイファントム。Okay, broke the 10,000. I think that's a first, at least for these normal open world enemies. The simulated universe, it's a little bit easier to deal a lot of damage in there. しつこい。手の施しようがないわね。おやすみ。槍先に火を、炎のエリを断ち切れ。うっとうしいわね。目標を狙うほどこの鎌は速くなるのよ。Oh, now they're starting to get two faces. Yeah, that should do it. 成功な仕掛けね。And just when you think that's about it, there's even more stuff in Cloud Fort. And this should be the daily with the triple thing too, the timetable. Also, honest to God, it took me like 3 days to figure out that the moons and arrows in here were the directions and how many clicks each dial moved to.
Scaramouche, is that you? Wait, no box? What are you doing here? Ashamed to say that I haven't had time to prepare a chest, because the gift I'm going to put inside hasn't been delivered yet. Sorry about wasting your time, I'm really sorry. I'll give you a collection code for the item. Go see Zijao in Starscream Haven and tell her this code. She'll be able to give you something. Heading out, and there she goes. Starscream Haven, Zijao. This should also be the last one. Oh, I guess not. That's number 4. Let's go look for this Zishao before I forget, though. 久々の余暇だし、散策しましょう。雲上のご騎士の話、かっこいい。高いなあ。Back and forth. 師匠、怖い。この報告書、間違いだらけじゃないか。従業員のふりをして各社に隠れていれば逃げ切れると。
That's another one that should be playable eventually. Man, there are just too many characters to save for. And that huge list of leaks only made things a lot worse. そうそうたる妖月 She was in some leaks. Yeah, she was alongside far too many other characters. There should be the characters from the Blade backstory too. There should be... what's his name? This guy's old master. Also the one who used to hold the sword Blade uses. Apparently she went crazy and started murdering people. Oh, there you are. Question. You've got to pay to get rewards. What sort of scam is this? At least we get our credits back. Oh, and since we are basically done with the release content, I think it might be about time to start looking into savings and how many resources we get to save. No, how? This moves by 1, this moves by 2. But the problem is where these moons are.
Because this one doesn't stop. Okay, so I need to position this one around here. So these two can line up. Even monsters. And you are.うっとうしいわね。いや楽にしてあげる。蝶と共に散れ、スターレインファントム。我々が失ったものを全て取り戻す。Okay, this was day 2, so there's likely going to be some more tomorrow. Which is nice, gives us something to do while waiting for the new event. Oh, and speaking of the new event, I didn't actually miss stuff, did I? It should be the underground brawl.
There's another one down there.補給は十分ね。Wait, how is this closed?仕掛けね。補給は十分ね。気迫を示せ。我に力を。おやすみ。炎のエリア断ち切れ。目標を狙うほどこの鎌は速くなるのよ。してみない？Okay. The face was in a bit of a weird spot. 無駄足じゃなかったよね。And this should be the last one. We're getting the message from the Hexa thingy community.「あんたは休憩、私は見張り。後で交代しなさい。」
260, and we got all of the preservation things already, so time for gear. Okay, we'll have to spend more eventually, but that should be... Oh, there's 2 more tiers. And these are kind of time-gated. So this is also going to come down to dailies. Completed a new round of Hexa Nexus. Not even internal testers understood it as much as you did. Garner equal amounts of positive and negative attention. The devices are too abrupt and lack reasonable marketing. Our storyteller wants to give an overarching theme in the marketing campaign. We have 3 general directions: supernatural, cataclysmic, and anthropomorphic. This sounds very, very furry. So let's go with the ghost stories, might be fun. At least it's not like the limited resource in Genshin to max your skill. Yeah, those two. But these also sound pretty limited, especially since it's shop rewards and it's likely going to be event rewards as well. Genshin might be a little bit extreme, since you only ever get one with the new events. I think they put one in the trees that you leveled up, so this is sort of similar. But still, it's far, far too limited. Forest, mountains, or seas? I am a mountains guy. Oh, also, I guess we'll have to check the requirement for those materials. Because I've seen they ask for them for some traces, but I don't know if then it's going to be asked of you again when it comes to high-level materials, high-level traces or skills. Max HP and 20% effect resistance for the next 3 battles. Ooh, that's nice. Stuff for the open world exploration. Uh, 15 challenges from the Hex Club, and that's it. Because this stuff is going to dry out too. Oh, the new trailer. If you haven't seen this one is really, really good. Showcases all of the divinities.
Again, 50 and 8,000. An extra ticket here. Week 1, already 100 out of 3. So Himeko might actually come home sooner than expected, which is really nice. Right, speaking of materials, these are required for large traces, at least this one. So it's going to be at least 2 per character. But then we have no info on the talent level 10 or 11. I guess this one has to stop at 10, because the extra 2 levels come from the Eidolons. Hopefully it will still just be basic materials, because 3 of these per character sounds a bit heavy, even if they do put a few of them in the events. Otherwise it's simulated universe, but this should be like once per week. So it might still take around 3 weeks per character. Yeah, 1 at 5,000 points. Nothing in the store. And I don't think Abyss gives any. Abyss only has the 4-star light cones. So yeah, those really seem to be 1 per week, outside of the ones that you get from the events or other rewards. So we finally have some materials. Let's see what we got in terms of gear. This one I might need. Nice. Crit rate and break. Crit damage and speed might go on Bronya. But we are very close to starting to replace these. Okay, crit rate, crit damage and break. I think Sele has gotten a new pair of gloves here. Crit rate, attack speed, we'll have to see.
Is Serval at the moment is the one with the worst gear. Crit damage 1 speed, crit damage 2 speed. And extra break effect, so yeah, this one ends up on Bronia. I kind of wish there was some way to put the relics on a character from the upgrade screen without having to go through every single one of them. No, these are just 3 stars. They have to be replaced as soon as possible. No, these have break effect. I think I want to keep these. Okay. 1600, 45 break effect. 4877, lost a couple of points in crit rate, but 74% break effect.
She should be an absolute monster against anything that's weak to quantum. 120 crit damage, so she can buff for other characters. And 128 speed, so she should always be able to move first. 1660, 40% break effect, nice. 30% crit rate, even Serval is getting some decent stats. 50% break effect and 15% effect hit rate. And the one falling behind is going to be Herta, 1454 horrible ratio. And 32% break effect. Su Shang might need some crit, actually a lot more crit. But I'm locked by the setting here. 3359 for Dan Heng 2. He's got this other thing, and then we have the unleveled. Poor guys. I think I might level up someone else, but I don't know how many of these materials I will be burning to bring characters from 50 to 60. It's like Asta I've been wanting to level up for a while, but then again, I think I will just have to wait for the Trailblaze level 40 plus. Also see if I can get lucky and finally get Tingyun. Okay, only 4 quests left and we're done with everything the game released with. And there's also another quest on there. So maybe not quite just yet. あんたは休憩、私は見張り。後で交代しなさい。一目惚れはオークションハンマーの音で伝えろ。遅延による骨董品オークションが近日開幕。興味のある人はぜひ流浪者キャンプで行われるオークションに参加を。よそ者、お前のことは覚えてるぞ。俺たちのオークションにはそんなに多くのルールはない。ベロブルグの奇怪なお宝から道端で拾ったボロボロの靴下まで何でも揃っている。絶対に気に入る品があるはずだ。主にキャンプにいる流浪者だけど、もちろんボルダータウンの住民なら自由に参加できるぞ。参加者が多ければ多いほど出品物が豊富になるし、オークションの目的が達成されやすいからな。支援が流浪者キャンプの運営に携わるようになってから、物資の配給に大きな問題があることが明らかになったんだ。大抵の人はガラクタをたくさん抱え込んで生活に役立つような物資の交換を拒むんだよ。そこで俺たちはみんなが必要なものを手に入れられるように各自の所持品を使ってオークションを開催することを思いついたのさ。そうだな、例えばオレヌさんが使ったグローブとか。流浪者キャンプには古代遺物を探す異端者がたくさんいるから、このオークションでも珍しいお宝が数多く出てくるはずだ。なんだ、知ってるのか？それでどうだ、よし、それじゃあオークションの詳細が書かれたパンフレットをやるよ。当日は絶対に流浪者キャンプに来てくれよな。
地髄鉱脈単身のことをフックに教えよう。もしかしたらフェスマンのために宝物を取り返そうとするかもしれない。Hello, little one. モグラ島の名誉隊員、ちょうど探しに行こうと思ってたんだ。親父はもう誕生会の日を決めたのに、私はまだ機器を売れてないし、親父へのプレゼントも用意できてない。どうしよう名誉隊員、何かいい考えはないか？あ、そうだ、お前に単身のことを聞こうと思ってたんだ。それで何か手がかりを見つけたのか名誉隊員。オークション、こんな空前ってあるのか？お前、私をバカだと思ってるだろ。オークションなら機器も売れるし、親父へのプレゼントも買える。最高じゃないか。機器はまだ魔女ババアのところにある。早く取りに行ってオークションにエントリーしよう。魔女ナターシャお姉ちゃん、キキはもう治った？フックの熊のぬいぐるみのことね。大体のほつれは直したわ。確かめてみて。わあ、新品みたい。ナターシャお姉ちゃんすごい。喜んでもらえて嬉しいわ。でもぬいぐるみを受け取るだけなのにわざわざ彼女を連れているなんて。言いなさい。今度は何を企んでいるの？私たちは多く、違う、何も企んでない。はっ、口の軽いやつめ。オークションって流浪者キャンプの？そう、私が頑張って直した機器をオークションで売り払うつもりなのね、フック。それはおい名誉隊員、早く私の代わりにごまかせ。 I mean, it's for a good cause. 君たちのコンビは本当に可愛いわね。ただの冗談よ、フック。機器は君のものだからどうするかは君が決めていいわ。何？もう劣化には行かないこと。フェスマンさんはこの前のことを聞いてわざわざ私に根掘り葉掘り聞きに来たのよ。君の心配をしているの。分かったらもう彼を悲しませるようなことはしないでね。親父、分かった、約束する。もうナターシャお姉ちゃんと親父を心配させない。またこの子の世話を頼むことになりそうね。いってらっしゃい。順調にいくことを祈っているわ。ありがとうナターシャお姉ちゃん。行こう名誉隊員。こんにちは。オークションへの参加をご希望でしょうか？そうだ、このでっかいクマさんを売りたいんだ。ぬいぐるみ？ちょっと見せてください。申し訳ありませんが、これは売れない可能性があります。とても価値があるようには見えません。ではもう一回見てみます。確かに作りは悪くない。布
待ってください。このぬいぐるみの目、天然の国宝石ですね。おい、今みすぼらしいって言ったか？まさかこんなことが。ただもう一つ言わせてもらえば、これは宝石を外して出品した方がいいと思います。なんだって？これはキキの目だ。取るなんて許さない。怒らないでください、お嬢さん。怒らないで。わかりました。では売り手の意思を尊重してこのまま出品しましょう。それでは I mean, she could just replace the eyes and keep the bear. 私がサインする。2人とも競売に参加する場合はここで買い手の身分登録をしてください。もちろん参加だ。私がサインする。単身？それは地髄鉱脈単身のことでしょうか。私の地髄鉱脈単身はオークションの最後に出す予定です。ですが慌てる必要はありません。あなたたちのぬいぐるみについている宝石だってそれなりに値が張るものです。高額で買い取ってくれる人がいればきっと単身を手に入れることができますよ。ええ、すべてはあなたたち次第です。コツを伝授しますね。オークションに参加する買い手が多ければ多いほどあの大きなクマのぬいぐるみの値段も上がります。よくわからない。何を言ってるんだ。真摯な愛ってそんな便利なものなのか。キキはこんなに可愛いんだから早く聞いてみよう。そのほら、すごく可愛いだろ。手触りも柔らかくて思わず抱きしめたくなるんだ。キキがそばにいれば毎日いい夢が見られること間違いなしと。人の顔を見て話すのが本当に苦手な人がいるって。ああ、俺に話しかけるな。いいか、オークションで勝つのは一人だけ。この俺を騙せると思っているのが。このおじさん怒る？お前たちは売り手だな。出品リストの中にクマのぬいぐるみがあった。顔に出ているぞ。そのクマのぬいぐるみには何か仕掛けがあるに違いない。このおじさん、世界中の人が自分を陥れようとしてるって思ってるみたいだ。このおじさんに危機を渡すのは嫌だ。なんだ？俺に得させたくないのか？本当に変なおじさんだった。まあでも結構うまくいったな。これあのクマのぬいぐるみすごいわね。待って、なんで知っているの？まさか同業者？そうよ。まさか他にも気づいた人がいたなんて。でも本当に理解できない。なんであんな貴重な宝石をクマのぬいぐるみに？キキがあの石にふさわしくないっていうのか？キキ？ああ、なるほどね。それならそうと早く言ってちょうだい。いずれにしてもあれほど純度の高い国宝石は仮想部ではめったにお目にかかれない。キキは絶対に高値で売れる。そろそろオークション会場に行って開始を待ってもいい時間。少々お待ちください。間もなく。続いては国宝石が縫い付けられた手作りのぬいぐるみです。ボルダータウンの宝石愛好家フック様による出品でございます。非常に珍しい国宝石と
素朴で可愛らしいぬいぐるみの組み合わせです。開始価格は300シールド。325。25シールドだけあげるのはちょっと。何がいけないんだ。25と言ったら25だ。350。宝石鑑定士としてこの国宝石は絶対に落札するわ。さらに100シールド。450シールド。他の方はいかがでしょうか。450シールド。国宝石のついた手作りのぬいぐるみ450シールド。これ以上の額を提示される方はいらっしゃいますか。450シールド落札です。この宝石は私のものね。絶対に大丈夫だ。少々問題が起こり、治水鉱脈単身の競売は後に回すことになりました。単身にご興味のある方は今しばらくお待ちください。Oh, how much do you want to bet that someone tried to come in and steal it? ご心配には及びません。それではここで一旦休憩とさせていただきます。オークションは後ほど再開いたします。休憩？まさかあのスタッフがいる。治水単身に何があったんだ。それは少し。なんでそんなにおどおどしてるんだよ。盗まれたと決まったわけじゃないんだ。そうだまったく遅延のやつらと来たらモグラ島よりダメダメじゃないか。私は泥棒を捕まえて単身を取り返したい。名誉登録した人たちを疑っているのか。バカ。名誉隊員が言いたいのは、泥棒はオークションっていう機械を利用しただけで売るつもりも買うつもりもないってことでしょ。モグラ島の親分は肝心な時に必ず頼りになるんだ。ちょっと待ってくれ。お前たち以外に買い手登録をしているのに全く入札していないやつがいる。こいつと一緒に登録した候補には覚えがある。おい、お前と一緒に登録した候補は今どこだ。ああ、彼なら町に戻ったはずよ。もう逃げたのか。ここに来た時は治水鉱脈単身とかいうのを買いたいって言ってたのに、途中で考えが変わったのか一人でボルダータウンに戻っちゃったの。私も彼のことはよく知らないから。本当にそいつが泥棒なのか。まあいい、よそ者。お前たちはボルダータウンに行って奴を探してくれ。よし、ボルダータウンに。あんたは休憩、私は見張り。後で交代しなさい。おいお前、その手に持っているのは治水単身だな。おとなしく渡せ。なんだお前たちは。誰だ。俺の交渉相手はどこに。名誉隊員、こいつと話をしても時間の無駄だ。さっさと取り押さえるぞ。Damn, who quizzed? ただのガキが野獣馬のつもりか。お前たちはこの単身 Damn, の価値 who を知って quizzed? るの No か。 time. 忠告しておくが、ボスは苦労してこの単身を手に入れたんだ。万が一。泥棒は黙ってろ。ホール。我に力を。守るべき者のために打ち崩せ。蝶と共に散れ、スターレイファントム。やめろ、やめてくれ。降参だ降参。少し落ち着いてくれ。あのオークショニアから聞いたんだ。治水単身は少なくとも600シールド以上で落札されるって。600シールドだぞ。そんな。
こまで来てお前たちを騙して何になるんだ。こうするのはどうだ。俺とボス、それから数人の仲間で600シールドを集めるから、この単身をお前たちから買い取ったことにしてくれないか。ダメだ、私はそんなことしない。お嬢ちゃん、そんな固く考えるなよ。ああ、わかったぞ。この単身を独り占めにする気だな。前はそうだったけど今は違う。行こう名誉隊員。オークション会場に戻ろう。待て、本当にそれを返すのか。600シールドだぞ、600シールド。考え直してくれないか。考え直すことなんてない。この単身はすっごく欲しいけど、私は泥棒になるつもりはないからな。私たちは正々堂々オークションで手に入れてみせる。本当に単身を取り戻したのか。よかった、本当によかった。これは単身の持ち主から渡してほしいと言われた150シールドだ。取り返してくれた謝礼ってやつだな。それから今回オークションの運営の信頼を取り戻してくれたお礼として200シールドも本当にいいの？これはお前たちがもらうべき正当な報酬だ。それにそこまでは言ってないが。ありがとう。これでオークションで使えるお金が650シールドになった。皆さん、大変お待たせいたしました。続いては古代遺物地髄鉱脈単身です。これは旧世界の古代遺物のコアとなる部分で、現代では失われて久しい技術によって特殊な加工が施されております。このような保存状態のいいものにはめったに出会えません。450、 480、520、 550、 560。なんで入札価格に規則性がないんだ？適当に叫んでるのか650、 700、 720。名誉隊員、みんなが私たちを見てる。どうしでも私たちには650シールドしかない。720シールド、750。最高値が提示されました。750シールド、750シールド。他の方はいらっしゃいませんか？750シ Was ール that ド Natasha in the 成 back? 立です。おめでとうございます。さあ、続いての出品物は？でも私はやっぱり単身が一番いいプレゼントだと思う。さっき魔女ババアを見かけた気がする。見間違いかな。 Yeah, that was definitely Natasha in the プ back. レゼントは手に入れられなかったし、戻って魔女ババアの意見を聞こう。あれ、あんたは休憩、私は見張り。後で交代しなさい。ナターシャお姉ちフック、そんなに泣いてどうしたの？悪い人にいじめられた？ゃん。親父と私の誕生日会がもうすぐ始まるのに、まだ親父へのプレゼントを用意できてないんだ。つまりオークションでの入札はうまくいかなかったのね。 I mean, you were here, you tell me. そうね。一本の単身が750シールドで売れるなんて想像もしていなかったわ。
ターシャお姉ちゃん、もしかしてオークションに行ったの？フック、これってオークションに出てた治水単身？本当は手を出すつもりはなかったんだけど、君たちが落ち込んでいる姿は見たくなかったから。どうフック、私から治水単身を買い取る気はある？これは機器を売って手に入れたお金だ。全部ナターシャお姉ちゃんにあげるよ。ふむ、どれどれ？診療所の掃除も2週間するから。3ヶ月よ。3ヶ月？魔女ナターシャお姉ちゃん、もう少し話し合いを。交渉の余地はないわ。ところで、君の誕生日会の準備は順調なのフック？あ、まだしてない。お姉ちゃん、私の誕生日会に参加してくれる？やったー！私はモグラ島の仲間を呼びに行かないといけないから、お前の準備が終わったら私のところに来てくれ。フックの親分、功労者が来ました。ジュリアン、余計なことを言うな。あ、聞こえてたか。だが慢心するなよ、名誉隊員。ちょうど誕生日会について話してたんだ。知りたいか？まずは親父でしょ。そういえば親父は前は誕生日を祝ってなかったけど、私を養子にしてから祝うようになったんだってさ。他にはモグラ島の仲間と、それからそうだ、ゼーレ姉ちゃんも招待した。時間がないから参加するのは無理だけど、プレゼントを送ってくれるって。あとは魔女ババアにシュエターお姉ちゃんに、もちろんお前も招待したぞ、名誉隊員。ちょうど誕生日会について話してたんだ。知りたいか？先に俺から少し話をさせてくれ。みんなできれば鬱陶しがらずに聞いてほしい。フックを養子にする前は自分の誕生日なんて知らなかったし、誕生日会なんてしたこともなかった。娘に出会って初めて誕生日を祝う意味を知った。だからフックと同じ日を俺の誕生日にして、この特別な日を一緒に祝うことにしたんだ。それが毎年続いて、いつの間にか俺自身も誕生日会を楽しみにするようになっていた。今日は特別な日だ。フックはモグラ島の仲間に加えて、この親切で勇敢な新しい友人も招待した。みんな今日は盛大に楽しんでいってくれ。ナターシャから聞いた。あのフックのでかいクマのぬいぐるみ、お前が一緒に取りに行ってくれたんだってな。いやー、フックは昔あのぬいぐるみがないと眠れなかったんだ。親父、それは言わなくていい。私はもう大きくなったから別に危機がなくても寝れる。町を離れてから生活は苦しくなるばかりだった。家計を何とか支えるために俺はお前の面倒を見ることもできず、何日も家に帰れないこともあったな。そんな時はいつもキキがフックのそばにいた。俺の代わりにキキがフックの寂しさを紛らわしていてくれたんだ。親父に言いたいことがある。実は
実はキキを売ったんだ。何？売った？心配しないで親父。私はもうぬいぐるみがなくても大丈夫。ナターシャお姉ちゃんもモグラ島のみんなも名誉隊員も一緒にいてくれるから、私はちっとも寂しくないよ。まさか売ってしまうとは。俺はやっぱりダメな父親だ。私はちゃんと知ってるよ。親父は私を一番に気にかけてくれてるって。ありがとうフック。だが親父は何を用意してくれたんだ？これはぬいぐるみ用の帽子に洋服、化粧台、それにぬいぐるみのお家まで。近頃はおもちゃを作るところが本当に少なくなってきていて、これを買うために何軒も回ったんだ。だが大丈夫、がっかりしないで。ナターシャお姉ちゃんに教えてもらって新しいぬいぐるみを作るから。そうだ、私が親父にあげたプレゼント早く開けてみて。フックがくれたプレゼントか。これは地髄鉱脈単身。これは私とお姉ちゃんがオークションで落札したんだ。これがあれば親父の鉱脈探測器を直せるよね。親父？ありがとうフック。このプレゼントは本当に嬉しいよ。ただ今は必要ないかもしれないな。必要ないって？フック、よく聞いてくれ。フックへのプレゼントは鉱脈探測器を売ったお金で買ったんだ。それじゃあ私のプレゼントも使い道がないってこと？フック、俺からのプレゼントは気に入ってくれたか？もちろんだ。親父からのプレゼントは世界一だよ。俺もそうだよフック。俺も同じだ。親父Seriously, like father, like daughter. Oh yeah, this is a profile picture. That's awfully nice. Anything extraordinary in the mountains north of Belobog? I guess the March 8th.
Sagittarius, maybe. Interstellar Peace Appliances. Limited coupons now available. Wait, this is a salesperson who has been working for 78 years without ever getting a single reply? How? And just for home appliances, 50 credits for every 50,000 spent? Yeah, how about no? What sort of rabbit hole are we about to delve into? Okay, so looks like we're about to get a bit more of Gyro 6's 私は見張り。後で交代 backstory. しなさい。
How obnoxious are they going to make this ad? Something with preservation. They're followers of the Ember Lord. Probably have nothing to do with Belobog. BF, I guess, is before Freeze. So this should be 1700 years ago. First time when they initiated contact with the natives. And nothing for about 700 years. 30 years before the Freeze, this happened. The Stellaron. Doomsday conspiracies, lots of people fled the planet. And that's when the architects started messing around with it. 10 years later, Antimatter Legion invasion. And they've been defending the planet until 10 years after the Eternal Freeze. Belobog was complete. The Stellon resonated with the will of the collective in Belobog and entered an unstable state. The blizzard that plagued the entire planet soon arrived and Jarl was plunged into an ice age. The attacks of the Antimatter Legion were subdued. They were all freezing to death. Due to the power of preservation, Belobog was spared the Eternal Freeze. For her effort in protecting the city from disaster, Belobogians nicknamed Rizarand She Who Evokes Miracles, and supported her to become the Supreme Guardian of Belobog, the first one. This guy again. This better be the last time. No, they don't offer maintenance for Findy. That's too bad.
Wait, that's it? Just 15,000 credits? Kind of cheap there, Himeko. Kind of cheap. あんたは休憩、私は見張り。後で交代しなさい。Okay, that's another quest down. So let's move on to Clara's.なぜか消えると言っていました。でもずっと調べてるのにパーツを盗んだ泥棒を見つけられないんです。しかももっとおかしなことに、パーツを盗むだけで他のものには全く興味がないみたいで、みんなどうしようもなくなってスバローグに調査をお願いしたんです。なんだかクラクラします。どうしてこんなおかしな泥棒が。お姉さんもこの事件について調べてくれるんですか？それならクラーラじゃ気づけなかった手がかりが見つかるかもしれない。ただクラーラが知ってる情報はあまり多くありません。泥棒はずる賢くてキャンプにほとんど痕跡を残していないんです。あ、そうだ、昨日の夜パトロールしていた人たちが泥棒に遭遇したらしいです。ちょっと変なあだ名。でもクラーラはかっこいいと思います。大丈夫ですか、おじさん。昨日の夜パーツ泥棒に遭遇したって聞きました。何があったか教えてもらえませんか？俺、違う。そこにいるのは誰だ？クラーラだったのか。俺はてっきり驚いたぞ。俺は確かに昨晩あの泥棒を見たが、隣にいるのは誰なんだ？開拓者？ああ、分かった。お前がベロブルグ全体を騒がせているよそ者だな。よかった。お前みたいなできるやつが泥棒を捕まえに来たなら安心だ。
少し整理させてくれないか。昨晩の出来事を教えるから待ってくれ。よし、事の次第はこうだ。昨晩俺は夜の見張りをしていて、あのパーツ泥棒に遭遇したんだ。そして俺は死ぬほど驚いたんだ。とても恐ろしかった。昨晩の見張りの時、寒くて腹も減っていたから一度キャンプに戻って残しておいた缶詰を温めて夜食にしようと思ったんだ。そしてテントを開けたら、あの黒く恐ろしい影が目の前に飛び込んできたんだ。あの時キャンプは真っ暗で泥棒の顔ははっきり見えなかった。でも確信を持って言える。あれは絶対に凶暴なやつだ。なぜなら奴が逃げようと身を翻した時、身につけていた刃物が俺の顔を切ったからだ。あの時は死ぬかと思った。俺の顔を滑るあの冷たい感覚、それから鉄の匂い。奴は絶対に金属製の武器を持っている。これだけは絶対に記憶違いじゃない。それに暗闇の中で見たシルエット、奴の頭は四角だった。そうだ、絶対に四角だった。信じられるか？頭が四角い人間なんだぞ。恐ろしすぎる。So the parts thief is probably just going to be one of the robots. 確かにお姉さんの言う通りです。なるほど、クラーラが記録しておきます。おじさん、落ち着いてください。つまり泥棒は金属製の武器を持っていて、それに頭が四角だった。ああ、クラーラはこれらの手がかりでは何も。悪いが、あまりにも怖かったんだ。黒い影が飛び出してきたっていうのに、細かいところまで気にすることができるやつがいると思うか？これ以上の情報はないみたいです。でも犯人の外見は分かりましたね。ああ、そうだ奴は慌てて逃げたから。それは重要な手がかりです。奴はあっちに逃げたはずだ。現場は動かしてないから痕跡が残ってるはずだ。Some broad scratches left on the mountain, which seems to be done by a metal weapon. The end of the scratches points towards a distant place. この後は自然に痕跡は。Very, very likely. A few people will come to this place, but you can see some scratches on the ground. 足跡、すごく変です。気迫を示せ。お姉さん、足跡はここで途切れています。でもこの近くには機械ゴミの捨て場。はい、やっぱり手分けして。我に力を。しつこい。あの世に送ってやる。おやすみ。我々が失ったものを全て取り戻す。小さなロボット、何かを探しているんでしょうか。でも確かに
みんなから盗んだパーツを持ってるみたいです。そういえばクラーラたちが見つけた痕跡。はい、お姉さんもクラーラと同じ考えみたいですね。よく見るとあのロボットベロブルグ製には見えません。あ、人、僕、傷口、危害ないないで。わかりません。でも逃げる様子もクラーラたちを攻撃する気配もありません。 Oh, I guess we do have a speech modulator item. 何か言い This たい might よ be う the で quest す。 that requires it. 僕、まさか人、パーツ、必要。リベパーツ、必要。この子の言葉ぐちゃぐちゃだけど、どうしてもこのパーツが必要みたいで。クラーラ、こんなおかしなロボットはこの子はコミュニケーションを取ろうとしているけど、多分言語中枢に問題があるのかもしれません。逃げ、離脱、焼き入れ、棒。逃げられちゃダメです。どうしよう。力ずくで止めるしかありません。ダメージ、通覚、やめ、危害、嫌だ、いた、痛い、ごめん。 Come on, don't make me feel bad for attacking a robot. うっとうしいわね。ごめん、いた、苦しい、痛い、痛い、ごめん、いた、ごめん、ごめん、いた、痛い、ごめんなさい、痛い、ごめん。どうしよごめん、いた、痛い。う。どうやら完全に動けなくなったみたいですね。はい、でもどうして。クラーラ、なんだか落ち込んできました。とにかくこの子とパーツを持ち帰りましょう。クラーラがなんとか。クラーラが絶対に修理してみせます。もし修理できなかったらスバローグに助けを求めます。スバローグが絶対に何とかしてくれるはずですから。個体のコンディションを診断開始。クラーラ、しばらく待っていてくれ。スバローグが診断している間、先にこの子を簡単に検査してみませんか。この子の塗装、それにこのカスタムパーツと取り付け方、不思議です。でもこれだけは確実に言えます。この子は遠隔操作されているわけではなく、自身の意志で行動しています。この子の構造はすごく奇妙です。クラーラ、こんな構造のロボットは見たことがありません。これはまるで誰かが適当に組み上げたみたいです。まさかこれは人に捨てられたロボットペットの失敗作。もしペットだったらどうして自分でパーツを集めているのでしょうか。クラーラは聞いたことがあります。キャンプでは拾った小さなロボットをペットとして飼う人がいるそうです。中には自分でペットを改造する人もいて、彼らはそれをペットアップグレードと呼んでいます。ロボットペットを飼える人は少ないんですが、時間が経つと小さなコミュニティができるんです。そこではペ
ペットを飼うコツを交換したり、さらにはペット同士を戦わせたりすることもあるそうです。クラーラの記憶が正しければ、この子が盗んだパーツは、あの人たちは、仮想部のほとんどの人はロボットを道具としか思っていません。ですがクラーラはそうは思いません。ロボットにだって自分の考えがありますし、お姉さんがクラーラの考えを理解してくれて、ごめんなさい。急にそんな風に思ってみただけなんです。この差し口の位置、すごく変わってます。チップの位置も注意深く探さなければ見つからない。コンディション診断終了。外装損傷度 98.2%。 診断結果、完全な復元は不可能。提案、オリジナルの外装を廃棄。コアモジュールとチップは新しい外装に移し、いい考えだね。さすがスバローグ。つまりこの子を直したかったら新しい外装を探せばいいんだよね。クラーラも売っている人がいるかどうかロボットの外装が必要なら機械の墓地の近くにあるはずです。クラーラはまずパーツを返した後にこの子の状態の確認を続けようと思っています。本当ですか？お姉さんは異端者の素質があるんですね。じゃあお願いします。入り口でトビーを探してください。見た目は少し簡素ですけど、機械の墓地に一番詳しいロボットなんです。こんにちは、クラーラさんの客人。何でも言ってほしい。すでにクラーラさんから指示されているよ。あなたのために機械の墓地への案内ルートを構築中。超加速モードを起動したいなら、その場で半時計回りに10回回転させるんだ。その後時計回りに270度回転させて確認してね。And we could not avoid combat. 避けられない一戦。我に力を。しつこい。平気よ。楽にしてあげる。蝶と共に散れ、スターレインファントム。お注射の時間よ。おやすみ。私が守る。自分の意志で結末にたどり着いてみせる。第一目標地点に到着したよ。このロボットのタイプはボルク。廃棄理由、ロボットペットの決闘中に刺され貫通した時の傷によりチェーンソーの燃料タンクが爆発。ロボットペットの決闘ってなんか怖そう。高温で溶けて外装がめちゃくちゃになってる。残念だけど持ち帰るのは無理そうね。間もなく第二目標地点に向かうよ。注意、速度を超過してるよ。ベロブルグの交通規則を守ってね。スピードを落として安全第一で行こう。
Oh, that's cool. So this does work to break the line of sights. 第2目標地点に到着したよ。この機体のタイプは19。本機と同じタイプだ。この機体は命令解析を誤り 7.1 キロにわたって暴走した結果、モーター構造が発火してコアモジュールのメルトダウンを引き起こしたため廃棄された。そんな突拍子のない廃棄理由があるとは。外装の状態は悪くない。今回のナビゲートが完了したよ。後方から来る車両、敵および自動騎兵に注意してね。ナビゲート完了。トビーを信用してくれてありがとう。5つ星レビューが自動生成されたよ。どういたしまして。Why do you go around generating 5-star reviews? Bruh. Is it really a review if a bot generates it on its own? So, little Mr. Hand here is going to look a little bit different once it's fixed, I guess. クラーラは大丈夫。お姉さん戻ってきたんですね。これはこの子の元々の外装とは違うタイプに見えます。でも大きな問題ではありません。クラーラはこの子のチップを取り外しました。あとはよいしょ。見た目はすごく変わったけど、 Oh, they actually did. 見れば成功ですよね。 That's nice. でも考えてみれば、クラーラが今やったことはみんながやってるペットアップグレードとあまり変わらない気がします。 Oh, come on, yes it is. You fixed something. 互換非。言ってることがおかしいような。互換異常異常嘘。異常異常異常。危険指数上昇。クラーラ、お姉さん気をつけて。異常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 。停止停止。さっきは一体何が起きたの。この子がどうして。互換性に何か問題が。故障診断結果、チップに搭載されたシステムと新しいハードウェアに互換性なし。現在不具合はすでに排除され。とりあえずさっきの戦闘で。でもクラーラはもう少し詳しく。それとこの子の過去が気になります。クラーラは真相を突き止めたい。ありがとうございますお姉さん。この子が治ったらクラーラからメッセージを送りますね。スバローグ、この子に名前を付けたいの。情報検索、名前、検索開始。アイビー、アビゲール。また後でクラーラを探しに来よう。Oh, and I guess this one too is going to go on for a couple of days then. Since the new chapters don't appear after X amount of time has passed, but they actually appear after a reset. Before moving on with the next ones though, I think I've got some resin I need to burn, and I'm not burning it on these.
So let's see which are the first characters I'll need to bring up to level 60. Yes, for level 60 we're talking Forgotten Hall and we're talking Memory Abyss. Simulated Universe. So, who's in World 6? Cocolia with Fire and Lightning. So MC has to go up and Serval has to go up. Other element is Wind and Quantum, so it's either going to be Bronya and Danheng. And then of course there has to be Natasha. So these should be the first 4 characters to get some love once we hit level 40.我に力を守るべき者のために打ち崩せ。蝶と共に散れ、スターレイファントム。いや、おやすみ。我に力を。次、蝶と共に散れ、スターレイファントム。我に力を。我に力を。次、蝶と共に散れ、スターレイファントム。守るべき者のために打ち崩せ。おやすみ。炎のエリを断ち切れ。次、蝶と共に散れ、スターレイファントム。同点元気超無一角。おやすみ。うちのとっておきを食らえ。おやすみ。同点元気超無一角。
うちのとっておきを食らえ。おやすみ。同点元気勝負一角。 Okay, I need to do 5 more runs in here, so hopefully that's enough materials. And I guess I'll be right back for a moment. うちのとっておきを食らえ。おやすみ。同点元気勝負一角。 うちのとっておきを食らえ。おやすみ。おやすみ。うちのとっておきを食らえ。同点元気勝負一角。
Alright, back. Sorry for going FK. So, 37 looks like we're still a bit far away from 38 as well. That one's for Hook. Clara is on a 2-day thing. And since this should be about it, it's a long road without refresh, yeah, I can imagine. Especially since we're starting to get into the higher, quote-unquote higher levels. But there is a thing I want to try and put together. How bad is the Excel sheet? Because I've done the same thing for the crystal income for Honkai, based just on the standard rewards. And by the looks of it, it looks like Star Rail will be kind of on the same path as Genshin when it comes to patches. So 21 days per banner and 42 days per version. So I kind of want to do something similar to see how many crystals and how many rewards we can stack with just normal day-to-day play. Might be a decent idea, it's likely not going to be accurate though. Because we just started, 1.0 has come out with a lot of rewards and we have no idea which events are going to come by. Well, we know there's a couple of events coming by, but we don't know how many rewards they're going to give. And then there's the question of just how many rewards a new version is going to bring. So this is going to be a very, very rough thing. And it's going to need fixing up in 1.1 and possibly 1.2. Because even when I did it with Genshin, I checked the dates and how many Primo Gems I had on those dates, as well as paired them together with which characters I've pulled and how much I've spent. This is what brought me to the... where are they? Rolls. 33 rolls per banner average. And I've been keeping track ever since. Like, this is the 1.0 with Venti, how many pulls I've done. And since the gacha is going to be the same, I feel like I need to do the same for Star Rail too. Let's put on some background music though, because just with the in-game thing it might be a little bit too much.
A lot of calculation? I don't think so. Because again, this is just a general sort of idea. I'll need to upkeep this web better in 1.1 and 1.2 to have a better understanding. So Acquaint Fates need to change their name. Because these are now Star Rail Special and Star Rail Passes. Game launched on the 26th. For the standard, I've done 100 rolls and I've gotten 2 5 stars, both Yanjin Okay, that's 22 for the first Yanjin. That's 35. 33 for the second one. This is still baffling. Like, there's plenty of options and I somehow managed to land on 2 of the same character back to back. One a single ticket too. Yeah. And there's 80... no, this can't be. Yeah, there's a plus there. Minus. Now we're 45 PT for the next one. Test. Should be live again. OBS kind of crashed for a second. Okay, so time to bring up the 1.0 thing. Because these are now Scylla.
Sele, yeah, I need this Sele 2 as well. The Ember and Starlight Exchange are monthly too. I'm wondering how many standard passes can you get without this? Those I think I can count. Even when it comes to Genshin, I've been able to always... not these. These I'm not going to touch because there's 5-star weapons in here. Same for the characters. If they put the Fox in here, I might buy the Fox if I don't manage to get her. But otherwise, all of these should be saved for 5-star weapons. The Embers though, these should be bought every single month. Like, even if you just roll every now and then for the 5-star character you want, and you just consume the Star Rail passes whenever you get them, these should not be an issue. I've been playing Genshin since day one, and I've always bought these every single month. When I need to calculate how many we can get compared to the metric I'll be using, because I'm using a metric based on every banner that we get or every version that we get in order to calculate how many rolls I will have for the future ones, this is going to be a bit different. What's the name of the other character coming out? Yeah, the general, and he's not even in here yet. I think it might just be faster to go on some site. Jing Yuan. Yes, Jing Yuan I'm not planning to pull for, so this is just going to be Sele on a 50-51. Sele came out in 70, less than 70 pools. Okay, Sele came out in 69 pools. So that's literally just one on Sele 2. Hey, I don't make the jokes make themselves. I'm innocent here, alright? Oh no, this resets, so it's just minus this one.
So 89 pulls until the next PT. But we'll be getting that's 2604. This is 2604 plus 21 days. So Jin 1 should come out on the 17th. Correct. 14 more days of Sele. Yeah, should come out on the 17th. Here a nice fat 0. Then we come down to 1.1 on what's this? August? Oh no, June 7th. And this is where we should be getting Bronya, Silver Wolf. She can be a bit of a maybe. I do find her interesting, but I don't know if I'll be pulling for her. Apparently Luocha is set for the 1.1 first half, so... And Silver Wolf for the second, coming out on June 28th. What the hell did I even use? Okay, the stream is keeping on crashing for the moment. I don't know what's going on with this. So, Silver Wolf 1.1 second half with Imaginary Harmony Yukong. Yukong is only an NPC in 1.0. She meets the Trailblazer when they board the Luofu. Yukong is expected to be a featured 4-star character on Silver Wolf's banner on the second half of 1.1. And then there's Kafka 1.2 first half.
Kafka and Blade in 1.2, it's going to be absolute killer. But yeah, Blade should be coming out on the 9th of August. This July, 19th of July, is going to slay a little bit too. 1.3 August 30th, and this one should be for the 5-star Dan Heng. And I don't know, I kind of like Dan Heng for the main story, but I think that's another skip too. Fujuan 5-star Quantum Preservation. Expected to be playable after Dan Heng. Preservation means she's going to be a tank. Or well, at least a shielder. Are we seriously not getting another healer? Like, we're getting Wucha to heal in 1.1 and then that's about it. Also, yeah, I might be a little bit insane trying to prepare for everything here. But this is what helps me save rolls and save Primogem, whatever the equivalent of Primogems is. Because these are the ones that we're sure are going to come out. After these come the entire list of speculations. I think I might need... I should have saved them on Twitter. I should have saved them on Twitter, but how long ago was this? There we go, this list. This list is really, really scary, because we know how some of these characters look too. But here we enter the realm of pure speculation. Genshin was like that too. Sort of not. Genshin didn't have this level of leaks. Because if we're talking like, oh, Topaz, Hunt 5-star Fire, and she looks cute, so might want to go pull for Topaz. Jingliu, once Jingliu comes out, she's going to be like Ayaka. She's going to destroy a lot of people's Primogems. Talking about healers, I guess so. Now maybe not, because we had Barbara free, we had Bennett who could heal, we had Chi-Chi in as the only 5-star healer.
And when it came to normal gameplay in Genshin, you normally did not need healers. You needed a lot of damage characters, because most of the times the enemies just died before they could deal damage to you. Here we have bosses that hit you multiple times, so healers are actually quite important. Ruanmei Ice Harmony. These two, Yai Sakura XP, this scares the hell out of me. Five-star Danheng is up there. Bailu Jingyuan is about to be released. And we move to page 2. Is what the hell is Aventurin? These look like an early leak screenshot. So Aventurin might come very, very later on. Fujuan set for September. Anabi 2 looks like a very early leak screenshot. Quantum Harmony. Silver Wolf set for release. Blade set for release. Whoa. Oh, I think I've seen the full concept art for her. Whoa looks cute too. And she's going to be another healer. Asta, Hook. Ginefan I'm not going to list because she's just a 4-star. Like 4 stars should be a little bit more easy to access. But Yukong I hear is going to be... Oh no, Yukong is here. Wait, are you serious? No, I don't believe this. She can't be a... She can't be a 4-star. It's impossible. You said it, but I have the worst luck at picking them. Yeah, it's a bit up to RNG. On the bright side, it doesn't look like they're making it basically only useful if they're up to Eidolon 6. Maybe because it's the very early game, but they look usable. Like, are you seriously going to tell me that this is going to be a 4-star?
Because that's her. Imaginary harmony. But who the hell leaked this? Rosaria was 4-star too. Yeah, but for Rosaria, I don't know, like, it kind of fits. But I'm not going to believe for a second that she's going to be 4-star. She's almost sure she's going to get an upgrade. And possibly a postponed release date too. It just feels so weird. I mean, I'm going to be glad if it's true. A nice basically free 4-star. And she comes out on the Silver Wolf banner, so if I throw some rolls and manage to get Silver Wolf, I'm really not going to be disappointed with it. But I just found it weird. She's supposed to be, what's her name, Tingian's superior. So I was sure she was a rank higher, which should be translating into the rarity too, so kind of hoping for a 5-star here. Now, another one is Hanya. Hanya we only see in one of the light cones, but she too looks kind of amazing. If she's just a 4-star, again, better for us free-to-play players who are going to get her. But kind of sad that she won't get the 5-star kind of kit. Where is she? Pretty sure she had one. She had her art in one of these. Maybe the Battle Pass ones? This one also looks new. We haven't met her or him. But again, if she comes out as a 4-star, I'm going to be really happy because she should be a little bit easier to access. And actually, really glad because I get to save rolls. If she was a 5-star, she would end up immediately in the 2 pool 4 list. Links should be this one, maybe. Jouet, we've already met. And then there's the real nightmare. The Honkai XPs. Because most of these, if they're not a guaranteed pool, we might be getting really close there. If they release Raiden, I'm not going to skip Raiden. If they release Kellen or Kiana or Durandal, very likely not going to skip them. On the not that favorite kind of list, you know, Teresa, Rita, like maybe, just maybe, if they don't have a great kit, might consider skipping them. But otherwise, I don't know what I'll be doing here. One second.
And between all of these, Kevin is the only one I'm sure I'm going to skip. Even if we go from here to next year, this is a very, very long list of characters to pull for. Actually quite scary. But going from here to try and even just guess who's going to come up in 1.4 onwards, it's really, really difficult. Yes, with how this story is going, we are currently on our way to meet the god of the hunt, basically. So Jinwan should come out for the next part of the main story to explore even more the fight between the hunt and the abundance. Luosha has just joined the fray on the ship. And I guess we'll get Silver Wolf before Kafka, just as a sort of introduction to the Stellaron Hunters. Because we are about to start mingling with them a little bit. To start as enemies, become sort of frenemies. Maybe not really friends, but frenemies by the time the second part of 1.1 comes out. That's also where Kafka and Blade are going to join. So this should be the conclusion. No, this can't be. 1.3 maybe might be the conclusion of this current arc. But this also means we might not get new planets or new ships until 1.4. Which sounds a bit weird. When did we get the Dragon Spine? Dragon Spine was already out with 1.2 with Albedo, if I remember correctly. So either we get another planet or we get another couple of the ships for the faction we are currently working with in 1.2. Yes, this one we should have explored plenty. So we should be getting another part of these. Possibly another ship of the same fleet. So how can this story move on forward? Because character-wise, Feng Huang sounds a lot like some stand-in for Fu Hua. And Jing Liu is supposed to be the swordmaster that trained Blade and Yan Jin. So the closest one might actually be Jing Liu. Hanabi I would put a little bit further away.
And probably same with Hohuo. So this is very speculative. Maybe Jinliu in 1.4, but she's going to be yet another maybe if she comes out there. And I think Hanabi is going to be close. Either Hanabi or Hohuo is going to be close. Another thing too, because I don't think they will be keeping on releasing one new 5-star for every half patch. Going down to 1.3 with one new 5-star every half patch is already really heavy. And they haven't done something similar in Genshin 2. 1.3 was kind of a weird patch where we got Zhao, Hu Tao and a banner for Keqing. But already in 1.4 we got the first reruns. No new characters, just Venti and Child. And if you weren't interested in these characters, 1.4 was already a great patch to save up rolls. So when Eula came out in 1.5, for the first and only time, mind you, because Eula never got a rerun, I was there ready to get her. From there on though, it's kind of been one new 5-star per banner with the exception of the 2.0 release. 2.0 and 2.1, because going from 2.2 onward it's always been one new 5-star per version. So they should be pacing themselves in a similar way. At least I really hope they try and pace themselves in a similar way, because there's no way anyone can keep up with this sort of release schedule. So starting from 1.4 onward, I would expect the 5-stars to slow down a little bit, at least until 2.0 or another really new big version. So we got Jinliu, we got Hohuo. Runmei, I don't know. I have no idea who she is. I don't know what sort of role she can cover. Sounds like she's sort of a puppet master. Oh, would you look at that? Right next to Herta. But we've never seen her, we've never heard her name, so... yeah, I'm just going to list her for later. Very later. Who else is there? Feng Huan. Again, Feng Huan, we don't even have the image here, so she might come out even later. Both her and Yae Sakura likely 2.0 or further away releases. Because here I would rather list Hanabi and Aventurin. At least they have an icon. The things that hold me together feels like they're coming loose. It's like anytime that I try, I just can't get it right. Oh, this could go on forever. I need some room to move. It's hard, so hard to breathe. The signs are so unclear to me. Don't feel like home. We said Hanabi and Aventurin.
then we're going to have to wonder if the game is going to be like Genshin and change patch without going for the full number, or if it's going to be like Honkai and actually have like 2.9, 1.9. But here we're already looking past next year. And these slots can go to Feng Huang and Topaz. Oh no, Topaz has some art. I would say Topaz first and the other one later. When it comes to the XPs, I don't know. I really wouldn't know where to even put them. I just know that if this has some semblance for the possible release list, Jingliu might get my tickets. Ho-Ho is a maybe. Ruan Mei, I would want to see her kit. No, either her kit or her personality. Hanabi, same kit or personality. Adventuring might be a skip. Toppets, kind of like Toppets, might want to pull for her. And then Feng Wang, it's going to be maybe. This list already doesn't look good. And when it comes to the 4 stars, yeah, no, I guess the 4 stars don't really matter. We can just wait and see who they're going to release when the time comes. Now it's a matter of income. Do we even have monthly stuff? So dailies are the same as Honkai. 10, 10, 10, 15, 15. Oh, it's actually better. Would you look at that? $60 instead of $40.
Weekly should be on the Battle Pass. 浮世一 Alright, we don't get rewards here, we just get the things for the Battle Pass itself. Battle Pass lasts for the entire patch though. So we need this to go down to 42. Engraved my memories, someone I've forgotten indeed. Someone has gone before us with me. As I remember all the times when inside this club no more frill. I fall around my heart is still bleeding. 280, this is the amount of rolls that Honkai has. We are down to 160. So dailies alone, it's 15 rolls per version. Monthly card I want to touch on later. Weekly we shouldn't have anything maybe. Weekly we get the simulated universe, but I don't think I've seen... Oh yeah, we do. 55 and 50. That's it, right? One ticket, one pass. This counts for 160, but it's only for the basic. Okay, what else resets weekly? Because none of these give anything, just materials. The weekly bosses, we might get lucky and get some stuff in here. These are only used to buy some more 4-star things. Memory, Abyss. Here we need to see which ones are the ones that reset. Number of stages rather difficult to complete. 2 types of stages, Memory and Memory of Chaos. Stages that will be unlocked gradually as you continue your exploration. The latter features stages of higher difficulty with content and rewards updated periodically.
Okay, so Memory of Chaos we will be unlocking after Memory 15th. This already wants level 60 characters, so I'm afraid Memory of Chaos is going to be a little bit more difficult to even quantify, because there's no way free-to-play players are going to be able to clear this and get all of the rewards from the new modes. These two only count as a one-time reward, so I do not want to take these into account. One thing I've heard is that Memory of Chaos should be 5 extra stages. But I don't know when it's going to reset. Might be a weekly, might be a bi-weekly, like the Abyss. Monthly, I don't think we have any. We might have the rewards from the site though. This right here, the monthly check-in. Monthly check-in that I forgot was even a thing, so I'm kind of screwed there. We get 20 on day 5, 20 on day 13, 20 on day 20. So it should be another 120 per month. And already we're up to 26 euros per patch, without even taking into account the spending stuff. Battle Pass, how much does the Battle Pass give? One pass at 10. One pass at 20. Two passes at 30. And another pass at 50. Super string dimension we don't have, so let's count for the paid one. One special at 10. Another special at 20. 2 at 30. So it's basically the same thing, just a little bit better. Relic level up materials. And 680 at level 50. So 800 for the standard and 1300 for the premium one. But that's
sounds about it. What else do we have that can give rewards? Oh, right, these. Ember Exchange. These are 5 and 5 divided. $800, but these are monthly. So let's just say divided by 30. So that's an average of 26. What are these? I want to say Primo Gems. Stellar Jades. I keep wanting to say Primo Gems. So it's 26 and 26 per day when you trade them. We're up to 40 rolls per version. This has to take into account the paid battle pass though. Monthly card. 300 plus 90 per day. For 30 days. And then it starts again. A monthly card actually looks like it's a lot. 4,300 every patch, since you will likely have to buy 2. This is also not taking into account events, and it's not taking into account the new patch areas and exploration, which is going to bring in even more. And 67 is already higher than whatever we get in Genshin. And for Genshin 2, I've been counting Battle Pass and monthly card. These again are off limit. And that's about it. Then we have the achievements, but those two are a one-time thing. So no battle pass, no monthly card, this is completely free to play. Free to play is 31 rolls per version, so about 15 to 16 per banner, which is a little bit few, but it's almost the same as Genshin, always a little bit higher for some reason. And again, these have to be supplemented by the events.
What is this 89? Oh right, 89 was the events. Yeah, this one needs to be filled. It looks like if you do spend a little, you double the amount of rolls you get. So, back to my plans. In stock I've got 50. I need to bring the expected rolls over. This we said goes down to 5,000. Oh, divided by 2. So this is almost done. We've got another 15 days. So maybe another 10 rolls. So it should start the Genuine banner with 60. But then it's this plus this. Now 75 rolls by the time Luocha comes out. This plus this one needs to be locked. And that should be it. Round them up. And that's the list done. So as complete free-to-play, I should have 107 rolls once Kafka comes out, if I skip Silver Wolf. This is a little bit low. I might want to spend a little bit to get this one up. If I buy just the monthly card, again, the monthly card is 4,000 crystals per patch. If I buy the monthly card, I go up to 59 rolls per version, which goes down to 30 per patch. And this is starting to change things a lot. This means I can meet Kafka with 150 rolls under my belt, which should be sort of guaranteed. Also, keep in mind,
no events, no patches, no nothing, no new areas, so this is a very, very low ballpark. So 300 we meet around 270 for Jingliu, and if she really comes out at 1.4, she's likely going to be another guaranteed pool. And then in order to be safe, I need to wait for the 450-ish, which should happen around Hanabi. But I might have to skip Huohuo and Ruanmei if I want to go like this. To be honest, this is quite surprising, just the sheer amount of rolls we get. If they keep the gacha the same as Genshin and we really get more rolls, it should even be easier to just roll for the characters you want. Especially if you spend a little bit. That monthly card is being really tempting right now. So say 160 rolls. Because from yeah, plus that minus. Minus the one on this side. Okay, there we go. So just monthly card should make me extremely safe to roll for Kafka in 1.2. This means I have to skip Silver Wolf though, which might not be that bad. I already have one version of Bronya, so fingers crossed that's going to be enough. Next time I should be able to roll and be safe for rolling should be for Huohuo in around 1.5 to 1.6, but that is also a lot of saving. And then I don't know. The fact that this also makes me safe to roll for Toppets is really nice too. But this is 3 guaranteed characters from here to next year. Well, oh, right, also another thing to note is that these almost never go around this way. If you look at Genshin, the average for getting a new character has always been around 70, and there's also the 50-50s. So something a bit more realistic would be going for kind of the same thing. Around 80 rolls to guarantee a character, around 160 to take into account losing a 50-50. Okay, well, I guess that's it for that.
let's go back to Clara and finish this quest. Also, sorry if that was a little bit boring, but I kind of needed to do it. And I guess doing it on stream is the same as doing it offline. コン、パスカル、チワ、ス、クラーラ。パスカル、よしよし。現在の収集データに基づく結論。集落の住民の財産および身の安全を守るために機械ユニットパスカルをフォーマット後基地のネットワークに組み込むことを推奨。分かってるよ。そうするのが一番合理的だって。でもパスカルは。ようこそ外から来た者。クラーラの努力により修理は無事に完了した。そうなんです。この子はもう元気いっぱいになりました。ただ一部の機能はまだ正常ではありません。はい、スワローグと一緒に長い長い時間をかけてふさわしい名前を考えたんです。コンニ、パスカル、チワ、僕、名前。見て、パスカルがお姉さんに挨拶しています。ただ言っている内容はまだぐちゃぐちゃですけど。これまでの検査によればこの機体のコアモジュールに記憶されているキャリブレーションは既存のハードウェアと互換性がない。その他に本体のコアモジュールにも多数の不良セクタが見られる。それに対してディープスキャンしたところ大量のノイズを確認。内容は不明である。簡単に言えばパスカルの頭の中にはどこから来たかわからないゴミが入ってるんです。そのゴミやコアと互換性のないハードウェアのせいでこの子は言葉を忘れてしまったんでしょう。でもよかった。言語モジュール以外パスカルに問題はありません。ただこの個体が故障する確率は 44.7%。 再度推奨。機械ユニットパスカルをフォーマット後基地のネットワークに組み込み管理。スバローグ、分かってるよ。でもクラーラはパスカルは特別だと思ってる。この子から他のロボットにない何かを感じる。それになんだかスバローグに少し似てる気がするの。それを無視することはできない。もう少し時間をくれるスバローグ。クラーラはもう少しお姉さんと調査したいの。できることがなくなってからパスカルをネットワークに組み込んでも遅くないよね。分かった。あなたの願いを尊重しようクラーラ。その間私はこの個体が他人の財産および身体に危害を加えないようにする。さっきスワローグと話したことをまとめますね。実はやることはこの前と同じです。新しい外装を探してパスカルのコアを組み込んでハードウェアとの互換性を見ます。分析結果によれば機械ユニットパスカルのオリジナルハードウェアはボルクかグリズリーのタイプである。この個体のコアに対応する外装を装着できれば機械の墓地にはいろんなロボットが廃棄されています。
But this is weird because we have a language module right here. Why can't we just use this?昔と変わりませんね。お姉さん、あっち。これがボルクタイプの自動騎兵です。でも何かしらの改造をされているようです。おそらく捨てられたロボットペットでしょう。もう機能は停止しているみたいですけど、お姉さん慎重に近づいてくださいね。まだ意識がある。お姉さん気をつけてください。完全に暴走しています。まずはおとなしくしてもらいましょう、お姉さん。逃がさない。放ってよ。帰ってよ。おやすみ。殴ったね。逃がさない。竜。逃がさない。おやすみ。放ってよ。帰ってよ。うちのとっておきを食らえ。ねえ、よくない？殴ったね。よいしょ、よいしょ。見つかりました。コアはここです。しまって持ち帰りますね。あとは外装を持ち帰れば終わりです。大丈夫。クラーラはまだ元気です。コアを落とさないようにちゃんと詰め込まないと。さっきの状況から見てこの子のコアは完全に壊れたわけじゃないので、どんなロボットでも修理できる可能性があるならクラーラは放っておきたくありません。クラーラの考えを理解してくれてありがとうございます、お姉さん。実はクラーラ大きな金庫を持っていて、中には仮想部で集めた修理できそうなコアモジュールが入っています。クラーラは毎日どうやって修理するか、どうやったらロボットたちを日常に戻せるかを考えています。ただクラーラとスバローグの2人だけでは修理のスピードが追いつかなくて。でもいつの日かみんなを修理できるとクラーラは信じています。だから気を緩めずにもっと努力する必要があるんです。お姉さんに褒めてもらえてクラーラ嬉しいです。おしゃべりしてたら時間を忘れてしまいました。早く帰らないとスバローグとパスカルが待っています。スバローグ、ただいま。オカ、リ、オカ、クラーラ、リベ、
敗し。お帰りなさいクラーラ。外から来た者。解析中に異常行動はなかったが、個体内コアモジュールのノイズの比率はやはり急激に上昇している。3時間後には異常が発生する確率は 76.1% に達すると予想。パスカル、マモ、危害ない。どうやら残された時間はあまりないようです。他に何かあったスバローグ？簡潔な結論。個体の製造時期、用途、所属は判断不可。解析の過程で個体の製造番号を発見。下層部の自動騎兵データベースで検索をかけた。検索結果、この個体と同じ製造番号の自動騎兵は32体。すでに廃棄された個体を排除してもキーワードと一致する個体はまだ3体ある。失敗3、戻る、リベット1、敗し。多分そうです。でもクラーラはうまく理解できません。話している間にもこの個体の故障率は絶えず上昇している。焼きや戻る、リベット焼きれ。パスカルの状態がどんどん不安定になっています。パスカル、今から新しい外装に交換するね。痛くないよ。大丈夫だよ。帰る、リベット待つ、続く、シュ待つ。やっぱりダメなのかな。クラーラ、危ない。失敗失敗パスカル。クラーラ。パスカル、あの子が逃げた方向、リベットタウンのようです。ダメだクラーラ。その人。ダメ、スバローグ、お願い、そんなことしないで。パスカルのことはクラーラに任せて。だってクラーラがあの子をここに残そうとしたんだから、最後まで責任を持たないと。パスカルは他の人を傷つけないって信じてる。クラーラの手で終わらせる。それでいい、スバローグ。クラーラは責任逃れをするつもりはありません。必ずやり遂げます。パスカルはわざと他の人を傷つけたりしない。クラーラ、教えてほしい。パスカルは他の小さなロボットにはない同じような何かを持つロボットはスバローグしか見たことない。そんな感情はとても温かいと思うの。無意識に惹かれて自分なりの方法でお返ししたくなる。でもクラーラは分かってる。この世界にある感情は全て温かいわけじゃないって。その悪い感情を止めるのは理性と責任。この2つはクラーラがスバローグからもらった宝物だから。スバローグ、クラーラはパスカルが悪い感情を倒せるように手伝いたい。そうすればクラーラはずっとスバローグの後ろに隠れていなくてもよくなるから。分かったクラーラ。その選択を尊重しよう。私は取り返しのつかない事態にならない限り行動を起こさない。ありがとうスバローグ。じゃあお姉さん、出発しましょう。
見てください、パスカルがいます。パスカル、どうしてそんなに怪我を。痛い。離れてください、クラーラ。この個体は劣界生物です。劣界生物。そんなこと。パスカルはロボットであなたの仲間だよ。まさかバグが発生したのでしょうか。下がってください。今から劣界生物を無力化します。ダメ、パスカルを攻撃しようとしてます。止めない。さらなる敵対反応を検知。殲滅開始。どうしよう、クラーラたちも敵だと認識したようです。おやすみ。殴ったね。うちのとっておきをくらえ。ほんの気持ちよ、気にしないで。同点元気超無一角。逃がさない。おやすみ。争いに意味はない。落ちる。ついてないね。これなら遠慮不要だね。帰ってよ。よかった、どっちのコアも無事です。巡回ロボットの外装にも損傷はありません。ただ少しだけ違和感があります。わかりません。とにかくこのコアはクラーラが持ち帰ってから検査します。ロジック言語中枢接続完了。テスト確認。各モジュール正常。機能。おかえりみんな、やっと帰った。パスカル、やっと戻ったんだね。忘れるところでした。教えてくれてありがとうございます。おね、パスカル、教えてくれる。パーツ集める。戻る。工房。それってリベットタウンにある。ずっと待ってる。修理ついてきて。パスカルがどこかに行ってしまいそうです。あっちに行きました。ここはリベットタウンの廃棄されたレストランだと思います。クラーラ、でもここはどうして電気がついているのでしょうか。それにお姉さん、見てください。このレストランは埃っぽいですが、設備が老朽化した様子はありません。よく考えてください。ここに人は住んでいないはずです。少なくともクラーラが物資を探しに来た時は誰も見かけませんでした。Yeah, little Pascal was in here repairing other robots. 誰かがここでずっと修理をしていたんだと思います。それに
思い知らせてあげる。ほうってよ。帰ってよ。争いに意味はない。同点元気超無一角。びっくりした。これが運気軍の実力よ。クラーラたち、ようこそ。リベットタウン戻ってくる。すごく明るいの見える？仕事パスカルちゃんと終わらせた。まさかパスカルはずっとこの捨てられた街を修理していたの？パスカル、確かに修理待ってる。みんなずっと。パーツパスカルずっと集める。リベットタウンずっと直す。どうやらパスカルがずっとパーツを盗んでいたのは。待つみんな。パスカルずっと。まさかリベットタウンを離れた住人たちが戻るのを。パスカル修理。みんなが戻ってきた時に普通に生活できるようにパスカルはずっとここを修理していたんでしょうか？工房、焼き入れ、ここ基地、パスカル秘密。パーツ貯める。敵隠れる場所安全怖くない。どうやらここはパスカルがパーツを貯めている秘密基地のようです。パスカルがパーツを盗んだ理由は分かったけど、まだ解決していない問題がたくさんあります。はい。ただクラーラが思うに動機を直接聞き出すのは無理です。ここに手がかりを。リベットタウン住むクラーラ。本のページですね。綺麗にカットされてる。かすかに気髄燃料の匂いがします。わざわざリベットタウンでこんなことをする人はいないと思います。これはパスカルのメンテナンスの成果だと思います。側面に人間の手のひら型認証があります。これは日記帳でしょうか？表紙にまさか。パスカル。これがクララはよく考えてみようと思います。そうです。パスカルはリベットタウンの住民がいなくなってから再起動したパスカルはリベットタウンに誰もいないことに気づいた。でも何かが原因となりパスカルはよく仲間から攻撃を受けていた。クラーラにも分かりません。
でも感情を司るモジュールがずっとダメージを受けた結果、わかりません。パスカルの日記からパスカル。お姉さん、パスカル、パーツ集め準備続ける。どうやらパスカルの自我は。お姉さん、クラーラ、パスカル守る。パスカル、クラーラの言うことを聞いて。パーツ集めはもう大丈夫だよ。パスカル、わかった。お姉さん、まずはスバローグのところに戻って話し合いをしましょう。これが大まかな事情だよ、スバローグ。ただ一つだけクラーラにはわからないことがあって、パスカルはどうして劣界生物だと認識されたの？あの個体は長い間劣界の汚染を受けた部品で自身を修理していた。だから基地のネットワークに接続している自動騎兵は。なるほど。あとスバローグのネットワーク内でない。ネットワークに接続している自動騎兵はコアモジュールのノイズを定期的に除去している。個体がコントロールから逸脱した自我を持つ可能性はおよそ 0.12%。 ネットワークに接続していない個体はその可能性が 3.23% まで上昇する。注意。確率はあくまで理論上の推定値である。いや、多くの人間の認識とは異なり、自動騎兵が自力で感情モジュールを生み出す可能性を考慮し、スバローグは常にあらゆる状況を考慮し、それでパスカルをどうすればいいの？機械ユニットパスカルのコアをフォーマットし、基地のネットワークに組み込んで一元管理する。基地のネットワークに組み込んだ後、コアモジュールに対し全面的なメンテナンスを行い、ハードウェアの構造を修復する。不良セクタやデータのノイズを除去すると 97.2% の確率で全ての機能が正常に戻る。フォーマット後、あの個体が発展させた感情知能は完全に消える。他の方法は？この解決案は内部と外部の損失を最小限に抑えることができる。クラーラによれば現在あの個体の状態は安定しているが、演算によると機械ユニットパスカルの故障確率およびデータノイズの比例は現在も上昇している。分かったよ。でもクラーラはパスカルを修理することを諦めちゃいけないと思う。もうパスカルのために互換性のあるハードウェアを見つけてあるんだよ。あなたはその可能性がとても低いことを知っているはずだ、クラ。完全にノイズを除去する方法は、基地のネットワークが対応するセクタに記録されている情報を。もう一つ方法があるかも。クラーラたちでパスカルのコアに1個ロックをかければいい。余計なデータを消してコアの中の無事なトラックを見つけて新しいプログラムを組み込む。このプログラムはパスカルの行動を制限できて他人に危害を加えるのを防げる。そうすればパスカルが獲得した感情知能をできる限り残したまま問題を起こし続けることも防げる。もしパスカルが得た感情知能を維持することができれば、クラーラがパスカルに他人には親切にしなければならないことを教えられる。試してもいいがリスクが高い。その方法では継続的に発生するノイズを
完全に除去できない。同時に新しく組み込んだプログラムがノイズに汚染されるリスクがある。つまりネットワーク外の個体を継続的に監視できないことを考慮すると、その方法では機械ユニットであるパスカルの安定性を短期的にしか保証できない。計算によればあの個体が再度故障する確率は、その時はクラーラがもう一度直すよ。その後にまた故障すればまた直す。クラーラが導いて直す。だがパスカルはあなたのことを忘れる。何度もあなたを以前学習した全てを忘れる。全ての記憶、全ての感情をだ。無限に続くサイクルの中で遅かれ早かれ有限のデータ空間は何度も複製されたノイズに覆い尽くされてしまうだろう。その方法はあなたが思うより困難だ、クラーラ。本当にその方法を選ぶのか？落ち着くんだ、クラーラ。急いで結論を出す必要はない。ベロブルグの運命の変数はまだここにいる。もしかしたら彼女が私たちに最適な選択を示すかもしれない。クラーラはお姉さんの判断を信じるよ。あなたの選択を信じよう。外から来た者。二人ともそれぞれの解決方法を提案した。スバローグはパスカルをフォーマットし、基地のネットワークに接続する必要があると考えた。でもそうしたらパスカルはせっかく手に入れた感情知能を失う。残酷に思えるけど、この方法なら確実にパスカルがもたらす安全面の不安を解消できる。クラーラはプログラムを使ってパスカルの行動を制限することで感情知能を残しながらも損害をなくせると思った。でもこの方法は根本的な解決策ではない。クラーラがパスカルの感情知能を利用して良い方向に導く努力をしても再び暴走する可能性はある。それにパスカルは今まで人に危害を加えていないけど窃盗行為をしていたのは事実。問題の重要な点は何？慎重に考えて片方の案を選んでもう片方を説得しよう。Clara urged Varrock to take up the other person plan. Yeah, I think I'm riding with Clara on this one. 選択をあなたに託したいと言った個体パスカルの処置について。I mean, could is a possibility, but you can give him another chance. 考えを言うといい。理解した。過去700年の間、自動騎兵が自らの演算に頼って感情知能を発達させた例はない。だが私にとって人間社会の安全性は前述の研究よりも優先される。あなたはクラーラが信じた変数である。いずれにせよあなたの意見は今後も意見を集め新たなクラーラの年齢の子供は従来の人間社会ではあまり大きな社会的責任を負わないのが普通だ。クラーラのスムーズな成長を保障するためにもし責任を負うことがクラーラ本人の強い願いならさらに討論を重ねる必要もない。あなたこの選択は多分今回の出来事の結果に影響。パスカル戻ったよ。パスカル、いい子。待つ次命令。これからはおとなしく言うことを聞いてほしいの。パスカル、あなたの病気を治すためにスバローグを呼んだの。病気何？
でもパスカル動かない。この先はお願い。分かった。保護プログラム組み込み中。クラーラの選択がこれで。プログラム組み込み完了。この個体はしばらくの間。分かった。じゃあ先に基地に戻りましょう。これで一段落かな。後でまたクラーラに連絡して状況を確認しよう。本当に列車が空を飛んでる。ここかなりの高度ですよね。スワローグの方よりも。クラーラ、なんだか夢を見ているみたいです。はい、まるで映画みたい。いえ、クラーラが見た映画の中にこういう次はスワローグを説得してはい、クラーラを招待し。Is it just her this time around? Looks like it is. It can't really be a human, but as a sentient robot, I guess it's fine. Ah, she's so cute. More quests left, but I guess I'll wait for these tomorrow. I've been thinking about a couple of things though, because there's a few parameters here to fix. Just for these, I'm still taking into account the standard tickets, which should really be their own thing. But it's getting pretty late, so I guess I'll fix this off stream and maybe just make a video about it as a prelude to prepare for the future banners. For now, that's going to be it for me for the moment. As always, thanks a lot for coming by and keeping me company, and see you guys around soon. Ciao!